Ein af ástæðum þessum að ég í framboði núna að mér eins og mörgum öðrum ofbauð ástandið í vetur, stjórnleysið, aðgerðaleysið og vil því leggja mitt að mörgum til þess að við getum komist fram úr kreppunni. Og ég tel að flokkur eins og framsvonarflokkurinn sem leggur fram lausnir vil leggja sitt að mörgum af skynsemi og heiðarleika til þess að vinna bug á efnahagskreppunni, hjálpa okkur að vinna okkur út úr vandanum, sé flokkurinn sem við þurfum að vinna með og þess vegna ég þar. Framtíðar mögulegar okkar hérna í Suðurkjördæmi eru miklir. Við búum yfir auðlindum, miklum auðlindum, bæði til sjávar og sveita, orku auðlindir sem við þurfum að auðvitað nýta til hagsbóta fyrir landsmenn alla. Þrátt fyrir að nú sé lægð yfir landinu, efnahagslægð og kreppa, þá eigum við alla mögulega að komast hratt upp úr þessu ástandi ef við notum skynsamlega leiðir, ef við veljum framsvonarflokkin til að leiða okkur út úr kreppunni.